dayo apay gamin tanang panunot mo ti at turo lugar nga adayo jak maitur tinaunday at tiyempo ti kaawan mo biyak ko ti matang ko yanong kumano mabalik agsadagat tabaro kong mo tapnurik nga barat pambatik mo di ka kumamayat kumang duwa-duwa tati kinapod no panagayat kukin ka ayat ko sumapit ka kumang tama iliwak ko na ikenta jak maawa di papanaw mo jak maiklo iti mayadayo apay ngamin tanang panunot mo ti akturo lugar nga adayo jak maiklo tinaunday at tiyempo tati kaawan mo biyak ti matang ko tano kumano mabalik agsadagak tamarupong mo tapnon rik na barat pamatik mo di ka kumaayat kumang duwa-duwa tati kinapod no panagayat kukin ka ayat ko sumapit ka kumang tama iniwak ko na ikin ka di ka kumahayat kumang duwa-duwa tati kinapod no panagayat kukin ka ayat ko sumapit ka kumang tama iliwak ko na ikin ka ayat ko sumapit ka kumang